Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 10 tarík Jun 2018, añí Nur Hawalom. Onoráre Ruáingga MCN or hóbor hoiyúm, onoráre Ruáingga MCN or hóborottí foóila cúrur hóbor ki ainné dé yían kiyal gorí soó. Foóila cúrur hóborot mazé ziyán Hábiulla fara hoódde híyanot mazé eskul kúille. Bormar mazé Mongdut mazé háillaga 105án eskul asé. 105án eskul asé dé, yakkán hotá yían hoiyúm. Yárbaade parliamentot mazé giya loiyóre baár decór ekzon loi, decór bútorottí duizon loiyóre komicon bañdíbo hoiyé dé, híanoré keénkuwa goijjé dé kuzili ókkolé, yían hoiyúm. Ar héndilla Ruáingga ókkol nizor mon mozin, ín Bormar telebicónottú hoiyé dé, nizor mon mozin bóle háit duizon giyói, ar zaibou dé ítarau zai faribóu dé, héndilla mazé cacúk goijjé dé, en hoór keén mozar hotá, en keén gomla hoó zane, ítarar ín fúnile petun tel hólar dé fán gomla. Behétor, ziyán niki Mongdu mazé ziyán ekkán Hábiulla fara hoódde alaka nái, yíanot mazé fuain 300 foijjonto fuain eskulot mazé bóle botti óiye en hoór. Héçe farar zibá niki farar mastoró ezzon duizon asé, Mok mastoró asé. Mok mastor híte tui fusár goijjér ar te ki hoór fúni soó. Te riport diyé dé, riportot mazé zibá niki DTV r Henicu hoódde, zibá maiyafua asé, íbaye hoódde, Mongdut mazé mastor ókkol udda zaito nosár. Ítarar hotátti, ítarar riportar ókkolor inor hotáttu de asé, hókumote zudi hoói nofaillé yó, hoói nofari notáibou, añára am maincé hoói faridde óile hókumote hoói nofari notáibou. Híbaye DTV ttu hoódde, ziín niki Mok mastor ókkol Mongdur mazé eskul kúli do, tuáñra eçe Mok mastor ókkol ziín asé, itará zaito nosár, itaráttu sikiuritir sók zorurot óiye, mani uggúa eskulor mastoror fisé duwá duwá fulic do, en hoito saádde hotá hísabe. Mastor ókkolore sikiuriti do, itarar mastor ókkolottí dor lager bóle, sikiuriti do itarattí, noóile itarar dase zanor uore muckil asé, en hoito saádde hás goríyore. Kiyólla híinoré hone maribóu? Ziíne añárar fute ziyóre elóm cíkaibóu, elóm foráibou, híinoré dase fundottí ellati, mukótti ellati diyóre cúndor gorí farar mazé raká foribóu, ijjotor sáñte aró. Te taráre hone maribóu? Hítararé maribóu buli hoiyó fán goríyore, itaráre hoódde, añáráttu, tuáñráttu kiyór zorurot? Ítara hoódde ki, mastor ókkolottí riport loiyér ar mastor ókkole ki hoiló de? Hoódde tuáñrátti kiyór zorurot? En hoiyó bar ítara ki hoódde? Hoódde eçé Jun Julai zor beci. Toi bairar mousum, rasta nái, honó somoi eskulor thaim zargói, rastalla buliyóre aái nofarir, rasta hóraf dei, rasta hóraf dei, aá noza. Ar rasta eskul bañdá fit no, éçe yó zor fore, forái nofari, ar fuain age aái zagói, mastor aái nofare, mastor aái zagói, fuain aái nofare, zor mastor, zor banolla buliyóre. Hétolla ekkána gorí muckil óiye, zor banda asé, zor banolla buli rasta boiçá en ekká thík gorí do, en hoiyé dé mastoror nizor zubane. Hé ínoré thani loi zaiyóre DTV ttu hoódde, ítara bicí dase Ruáingaré Bangali Bangali estemal gorówa. Añára bóle Bangali en hoiyóre estemal goré. Háleke ehón añára zetókkon foijjonto Ruáinga kard Bormar hókumotottí hítarattú holla niúraiyóre añáráre zetókkon foijjonto Ruáinga kard añáráre noó de, añára loi nofarí, hétokkon foijjonto añárar nam yían dase hítara nofooraibóu. Lekin añáráttu dase Damic edde Samicolla buliyóre añáráttu aró age foóñsitam boi, Damic edde Samice añárar nam eddúr fissá gorí feledde. Ítara ki hoódde, oinno oinno senelot zodi Muslim ókkol en hoileyó, Muslim ókkol Bangladecót dái óide Muslim ókkol en hoó, RFA r mazé Ruáinga hoóiyoré tulé tái tái, oinno oinno senelot, doóñr doóñr senelot Ruáinga hoóiyoré tulé, lekin DTV olaye tefsí themme kiliyarli ekkuare ki hoóde, hoóde Bangali ókkol. Bangali bóle añáráre Bangali ókkol estemal goré dé tará. Tarár tóile añáráre honó háillaga Bormar hókumote yó noó de yían buzá foribóu. Añárátti ar les funodde. Añára zottór mazé duniyar intarnecenal kuthot mazé zaiyóre añára bisar dirgói de hísabe añára honó tarálla yó boói tái nofarir. Ziín Bangladecór Mok asé, Mok híin añáráre Bangali Bangali en hoó. Ziín honnín ziín telibíconor hañsa uñsar mazé duñrer. telibíconor riporthar ókkol boniyóre duñrer. Hítara especialist hotá iín zane, Bangladecór training asé dé, Bangladecór Bangali, Bangladecór Mok ítara, Bandorbon, Boricál, Muífur, e tin sair elakar Mok. Híine de asé zalat de yían duniyaire añáráttu clearly zanon sá, zanabon sá. Toi tóile añáráre Bangali estemal goré dé étalla bóliyóre hítara aró next ek goríyóre mane ducmoni goríyóre ki hoódde, hoódde ítarar security mastor ókkolótte hoódde security laibó bóle. Héen hoiyóre hoói diyé, akéri foijjonto 300 bóle fuain asé ehón, 300 fuain bótti óiye, toi tarár rasta boiçá thík gorí dibolla bóliyóre de asé hoór. Yárbaade Mongdur zibá Kuzili, Petu Luddo Kuzili no, Prini Luddo Kuzili. Oçíyo boinna, tóile Mou hoódde híte yó hotá híinoré de asé ekkána goríyoré thaniyóre hoilé hoóde yían honó bicí mockil cis. Securityr ó zorurot asé, rastar ó zorurot asé, en hoói théiyó ekkána goríyoré théli dilo. Zibá Mou bóli hoór, Mongdur de asé parliament member. Mongdur. Toi théiyó ekkíni goríyoré cis yíanoré thani dilo, añáráttu nizor koumollái zikká zaiyóre báfa foré, cis yíanoré onorá báfi só. 8 taríkka. 8 taríkka parliament member ókkolódde military member hoózzon miliyóre president officeor mazé specialist tará de asé bút goijjé. President officeot specialist tará de asé hotábattára ókkol goijjé, ki loiyóre hotábattára goijjé dé, matamati goijjé dé hoilé, ek party loi ek party naraz dé. Hon kiyólla naraz dé, UNHCR loiyóre de asé át goijjé dé, hát mane hotábattára hoiyé dé, manúic loi zaibó dé, íinor loiyóre naraz dé. Íinor loi naraz dé, naraz hondila, hondila naraz en hoilé, zibá niki Cengkairene Kuempure party hoódde, e Kuempure party híbar de asé Doctor Nedalamri hoódde híte yó de asé specialist kenkua goijjé. Kiyólla? Manúic Ruáinggare loizaibó hoódde, lekin nak nobuzíyore kenkua goródde tará. Tará loizaibó hoiyé dé, saicók hondila goijjé dé yían só. Háit duzon de asé, itará intú giyói, en hoóruwa. Híntu feñçai tuai dóriyoré kemot golai aijjé dé iniri. Hoódde háit duzon manúic, hítarar morzi mutabek aái faribó. Hítarar morzi mutabek sórkare doroza kúli raikké, tará zetókkonot mone hoó etókkonot aái faribó buli hoiyóre ítara de asé president ofisor mazé 8 taríkka special de asé military loiyóre sórkar party loi mustokil 8 taríkka boiçók goijjé dé eçé UNHCR loiyóre mitin, saicók goijjé dé, saicók íbar motolob buzáibolla de, buzíbolla ek partyre ek party keén saicók goijjé dé íba buzíbolla buli aró boiçók goijjé dé eçé. Toi zibá niki Doctor Nendalami hoódde híte Cengkaire partyr híte de asé special kenkua goijjé ki hoódde, zibá niki baár decór ezzon loi decór bútore tinzon loiyóre tuáñra ibá goijjó. Uitará de mitin goijjé dé na, ítarar gín ítara buzábuzi óiye dé, Cengkaire partyr íte de asé hoódde. Hoódde, tuáñra de baár decór ezzon loi, eçé bútore tinzon loiyóre komicin bañdódde. Abbaró aiyóre barbar, barbar baár decór komicin bañdí bañdí baár decór manúic aiyóre decór mazé kanunoré, decór izzotoré nuksan goródde, tuáñra dekódde no né? Doctor Nendalami hoódde, íte hoódde. Toi íte hoódde Cengkaire partyr hoódde barbar, barbar aiyóre, baár decótti kuzuli komicin ezzon bañdódde, eçé baár decór ezzon, duizon táke dé, tale barbar, barbar te tará disturb gorédde hoói fare dé no né, abbar ekka baár decótti loiyóre bañdó, en hoiyóre te uggúa special de asé tarár partyr torfótti, Cengkaire party yó doóñr party, tarár partyr torfótti de asé kenkua goijjé. Ar AFP ta dhong thana hoódde híyanottí Ruáingga 16, 17, 18. 2016, 17, 18 hoódde hé hóbor gúa híyanottí special. 2017, 16, 17, 18. E 3 bosóror riportor mazé ziín niki giyattú rifuzir Rohingya kemor mazé zaiyóre fusár goijjé dé, tuáñrattí elóm ola manúic nái kiya? 2017, 18 e 3 bosóror mamalar mazé zaiyóre zettót fusár goijjé dé 3 bosórot, tuáñrattú tutule elóm ola nái kiya? Yar 2 bosór, 3 bosór tokoriban tará saf saf goríyore zaga bo zaga zaiyóre fusár goijjé dé eçé. Ibá 2018 mazé akéri fusár goijjé dé, híba kemfor mazé. Toi tuáñrattú dhoóñr dhoóñr elóm ola nái kiya? Tuáñrar elóm ola hoçé, tuáñrar elóm ola ki tuáñrattú ebbe noforé dé néki elóm? Eilla kissú zettót fusár goijjé. Toi kemottú de asé maincé juab diyé, kemor mazé yó macállah. Ehón só, Ruáingga kemor mazé yó macállah, maincótti demak dhoóñr óiye. Ekzone ekkán hotá hoóde, kissú kissú maincór demak Allar mazé bicí dhoóñr gorí diyé, ekzone ekkán hotá hoóde yían ekkuare. Dectí Allaye kamiyabi óde endilla hotá. Cóñço cóñço hotár honó kimot noó. Cóñço hotá hoóde tuáñr gór guwali hotár dóil mikká gorí ekkán gura boóndar loi hoóde hotá inor honó kimot noó étalla. Toi cis inoré de asé gom gorí báfiyoré age loi za foribó. Toi de, tuáñrar elóm ola hoçé, en hoiyóre ar koume de asé juab diyé dé, hoóde añárar elóm ola ziín foóila cúrut hókumot aimottór elóm ola ókkolóre tuaibóu, eskulor mastor ókkol, dhigiri ola, girijuet ola, ítararé tuaibóu. Tuaiyóre taráre dóribo, honó ekkán mosela mosili óile mottor kissú ekkán óile ítare dóribo. Ítare dóriyóre tui hoçé gili, keén goijjós no goré, taré fusár gorí, taré 20-25 bosór ziyól di féla. Híntu íta ar aái no fare. Ítar boc loi sai, mosolon, íte uggúa mastor óite 40 bosór giyói, 30 bosór óiye, íte mastor boinné de komse kom 30 bosór. Ar uggúa 25 bosór ziyól mari dile mottor íte ziyólot mori zagói, ar aái no fare. Íba óiye añár koume riport diyé de, AFP tar dhong thanar mazé. Hóbor íbar mazé, telebicon íbar mazé. Tóile hóde loi zagói, moloi óileyo hóde endilla, mastor óileyo endilla, dhoktor óileyo endilla, ítara hóde añárar koumoré zibáttu elóm asé, híbaré hóde ítar búçor gorí loiyóre ekkuare zaiyóre, mani, ítar boc zudi 30 bosór óile 20 bosór uggúa mari diyé, 20 bosóror bútore íte ziyól hána mori zagói, ar górot aái no fare. Aileyó hóde íte eçé kissú gorí no fare, okezu ói zagói, bekar ói zagói. Te táile añárar elóm ola ókkol tíai no fare. Añárar elóm ola ókkol tíai no fare, enguri enguri ói de asé hone Bormar militeri hókumote ar Moge, ei dui zate añárar gínoré de asé bicí nuksan goijjé buli hoiyóre de asé, héinla goríyoré zettót fusár goijjé, yían loi zaiyóre tará abbar AFP ola Mema Sikte ókkolótti asóra ókkolóre de asé, militerire de, hóbor guwai baiyé, Bormar militeritti, ar ehón hókumot gorédde hókumot olatti zaiyóre Ruáingar hotá iín de asé, einla einla goré bóle tuáñra, goijjó bóle tuáñra, iín to fusár goijjé, hóde añára foóila cúrut mazé hítarattú añárar uore hóde ekkán kena asé, ziyán néki Ruáinga buli awaz, en hóde, yían hóde añára tutule lam ekké, yían añára kobul gorí no farim, añár decót táki kobul no goré cis yían. Honnán Ruáinga hóde cis yían añár decót táki kobul gorí no fare, yían étella añára kobul gorí no farim, añárar loi tará loi bana mokálek yían. Yar baade zaiyóre arekkán ki ze, hóde ar tará ziyán néki añárar uore elzam ókkol tulí der, iín abodon noó de hotá. Iín elzam añárar uore tulí der de, mogor iín noó. Toi uinor uánor fóti Ruáinga nam yían no gosídde, híanor fóti ore iín aiyédde hotá yían enkor. Ar ítara yó biccác no goré, no goríle uggúa koumottí endila, endila elóm sára manúic ki táke né? 10 kelas elóm, ziín 10 kelas fac goijjé.